Patoi ajo porphai krehini ra minute thom ke papor malom Babu Engti ahem me kai tekangdut lapen Pulsar bike ihum tame me chopondet. Rongmongwe blog angkang arlo rongagora rongbong timung arong amekar Babu Engti ahem pangthek thekthe atum hem me kai tekangdut ajok penang an thedunga hormu kanahokdun. Pinpur pon me labangso hem me kecho along Pulsar NS 160 ihum me chopondet. Me kecho that bike registration aphaila ke AS5 hini AM 4 pli hini truck mate AS02 AM 5426 handle. Lapen hem hormu penang an kanahokdun dolo pusi kisung ke pho Babu Engti atum pen nang jitandun. Laso aputhak alam bangke tuwe nilitum megejang 12 baji anlo kele nasingke nilitum ta megjang klip mat laso aputhak bang nilitum ta chithegende lasi kopi kento nilitum ta laso ghotona bang nilitum ta ki folone lasi ken nilitum bhan akola dak doware longta ing hapta nang ki kang check laso naron tedukolo si nilitum si tekangdela sehingga dak rong isi arat pen apu cerap citu si laso ami ipan nebdun lalo nasi pini aprangsi soceng den ta press club hin phan suri nengkang sam kadom pajolo la penang tung kewang pachoro lasi pini dak ni tum rongagora rongbang timung ronglong lasi tuwe sari baro baji apor lasi mani chine abang phuma tum hanstame lasi lalang tum hem ke jo motorcycle la pena ko hem stame me kai kang chok son si dolo lasi kopi potong la bangso ke kai kang ne la so bang ke ni tum ta chini dolo lasi la bangso lam the buthak bang ke pu alang tum ahem pu tum pensi ithini lang tum se thanpon pu sini li pachinin chol Socheng Henta pen Komol Kathar report Northeast Karbilai.